Selamat pagi dan selamat Hari Sabat saya ucapkan kepada semua yang mengikuti kebaktian online Sabat ini. Sabat ini merupakan Sabat keempat dalam kuarter 4. Saya, Pastor Sabat Dusit, akan memimpin acara kebaktian kita pada hari ini. Kita akan memulakan sesi sekolah Sabat dengan lagu pujian yang akan dipimpin oleh Saudari Ratna. Setelah itu, kita akan mendengar berita mission yang akan disampaikan oleh Saudari Marvelina. Seterusnya, cerita kanak-kanak pada Sabat ini pula akan dibawa oleh pengarah Jabatan Kanak-kanak Mission, iaitu Puan Yvonne Jabeng. Pelajaran sekolah Sabat kita akan disampaikan oleh Pastor Willy Rojo. Selamat Hari Sabat. Tajuk berita mission kita pada hari ini ialah Rawatan dari Atas. Berita mission ini telah ditulis oleh Sandip yang berumur 35 tahun dengan istrinya Ramya yang berumur 29 tahun. Seorang guru sekolah kerajaan menarik keluar pasangan suami isteri Seventh Day Adventist selepas mendengar dan menghadiri seminar kesihatan mereka yang diadakan di sekolahnya. Pasangan suami isteri tersebut telah mengadakan seminar kesihatan selama 5 malam berturut-turut di sekolah kerajaan berkenaan. Ibu mertua saya sedang mengalami masalah sakit tulang belakang. "Kamu ada rawatan untuk sakit tulang belakang bagi dia?" tanya cikgu itu. Guru berkenaan yang bernama Aisyah menjemput pasangan itu ke rumah ibu mertuanya. Mereka ialah Sandip dan Ramya yang baru tamat latihan misioneri perubatan di Seminari Misioneri Perubatan Adventist. Seminar kesihatan yang mereka kendalikan di sekolah Cikgu Aisyah adalah seminar yang pertama bagi mereka. Selepas tamat sekolah latihan mereka, Sandip dan Ramya pun berkahwin dan bekerja dengan misi negara India. Mereka berharap akan memberi dan mengadakan seminar-seminar kesihatan dan membuat promosi mengenai remedi semula jadi berdasarkan kitab suci dan tulisan Ellen White mengenai kesihatan berdasarkan kitab suci dan semula jadi di seluruh negara India. Mereka pun berjumpa dengan ibu mertua Cikgu Aisyah, Puan Syubangi,
yang sedang baring di katil dalam bilik tidurnya. Dia telah sedaya upayanya untuk mengubati tulang belakangnya. Beribu-ribu rupiah telah dibelanjanya, tetapi semua tidak dapat membantu. Sekarang, dia tidak dapat berjalan lagi dan hanya berbaring di katil sahaja. Dan yang paling menyedihkan ialah, dia hidup bersendirian. Anaknya sendiri dan menantu perempuannya, Cikgu Aisyah, telah berpindah ke tempat lain. Puan Syubangi bersetuju untuk mengadakan rawatan secara semula jadi. Puan Ramya memberi Puan Syubangi terapi hidro dan urut pada waktu pagi dan pada waktu malam. Dia juga diberi jus buah-buahan campur sayur-sayuran 3 kali sehari setiap kali waktu sarapan. Selepas 3 hari, Puan Syubangi cuba untuk berdiri. Dia cuba berjalan, dia berteriak kegembiraan sebab dia boleh berdiri dan boleh berjalan pertama kalinya dalam hampir setahun. Dia mula menangis. Anak saya dan menantu perempuan saya sudah meninggalkan saya sendirian untuk mati di rumah ini, kata Puan Syubangi. Mereka tidak mahu menjaga dan mengobati saya lagi. Mereka telah membenci saya kerana penderitaan penyakit ini. Hanya berdoa kepada Tuhan dan Yesus akan membawa mereka untuk kembali. Mengingatkan Puan, hanya Yesus sahaja yang boleh buat mereka kembali kepada Puan, kata Encik Sandip. Puan Syubangi bukan seorang Kristian. Rumah beliau berada di tengah-tengah komuniti yang paling taat dan ketat pada ajaran bukan Kristian. Di kawasan ini, sekiranya ada orang dalam komuniti melihat orang memegang kitab suci, semua komuniti akan menyerang atau cuba membunuh orang itu. Apatah lagi, jika ada keluarga yang masuk menjadi Kristian, keluarga ini akan dianiaya, diboikot dan dihalau keluar dari komuniti serta-merta. Encik Sandip pun berdoa untuk Puan Syubangi. Dia pun menghadiahkan sebuah kitab suci yang ditulis dalam bahasa komuniti Puan Syubangi. Selepas 5 hari menjalani rawatan terapi semula jadi, dia tidak lagi merasa apa-apa kesakitan pada tulang belakangnya. Selepas 10 hari rawatan terapi dan urut diteruskan, dia sudah sembuh sepenuhnya. Encik Sandip sekarang sudah belajar bahawa Puan Syubangi ada membaca 3 halaman buku kitab suci dalam sehari, 1 muka waktu pagi, 1 muka tengah hari, dan 1 muka sebelum tidur, seolah-olah seperti mematuhi arahan preskripsi dari doktor bila memakan ubat. Puan Syubangi berharap untuk mempercepatkan jawapan dari Tuhan ke atas doa-doanya. Teruskan berdoa dan Tuhan akan melakukan mukjizat, kata Encik Sandip. 3 hari kemudian, menantu perempuan Puan Syubangi, iaitu Cikgu Aisyah, menghantar 1 teks message kepada Encik Sandip. Saya sekarang berada di rumah mertua saya, katanya. Cikgu Aisyah dan suaminya sudah bersatu semula dengan Puan Syubangi. Hari ini, pada tahun 2020, Puan Syubangi lah yang sentiasa menghantar ayat-ayat penting kepada Encik Sandip dan Puan Ramya melalui WhatsApp. Sekiranya Encik Sandip dan Puan Ramya yang mengirim ayat-ayat kepada Puan Syubangi. Tetapi walaupun demikian, mereka berdua menerima ayat-ayat itu sebagai hadiah dari Yesus. Ini adalah satu permulaan untuk Puan Syubangi untuk mengenal Yesus, kata Encik Sandip. Puan Syubangi adalah pesakit pertama kami, katanya. Kami tidak ada latihan dan pengalaman bagaimana untuk mengobati penyakit seperti ini. Pendidikan kesihatan yang kami berdua lalui hanyalah di peringkat asas dan pendidikan sahaja. Walaupun demikian, Tuhan telah memimpin kami. Ia adalah satu mukjizat. Menyebut tulisan dalam buku Ellen White, A Call to Medical Evangelism and Health Education, muka surat 12, Encik Sandip memberitahu, sebagai seorang misioneri perubatan, kami yang bekerja pada tubuh, tetapi Tuhan bekerja pada hati manusia. Sebahagian daripada persembahan Sabat ke-13 sedunia, suku ke-4 tahun 2020, akan digunakan untuk membina 2 buah gereja di Bandaraya Bengaluru, tempat dan bandar di mana Encik Sandip dan istrinya bersama anak lelaki mereka yang bernama Ayush yang berusia 7 tahun tinggal. Terima kasih kerana telah membuat rancangan untuk menyumbang kepada projek ini.
Selamat Hari Sabat. Selamat pagi dan selamat Hari Sabat kanak-kanak. Saya Aunty Yvonne. Cerita Alkitab kita hari ini adalah mengenai Yakub dan abangnya Esau setelah terpisah selama bertahun-tahun. Ucapan selamatnya tertera di dalam ayat hafalan kita hari ini. Allah telah memberi karunia kepadaku dan aku pun mempunyai segala-galanya. Kejadian 33 ayat 11. Dengar dengan teliti untuk mempelajari mesej hari ini, iaitu kita melayani Tuhan apabila kita berkongsi berkat-Nya dengan orang lain. Pelajaran Alkitab kita hari ini telah disediakan oleh pelayanan kanak-kanak Gereja Bunga yang bertajuk Akhirnya di Rumah. Mari kita sama-sama menonton. Yakub telah kembali ke negerinya. Tuhan sudah mengatakan kepadanya untuk berbuat demikian, tetapi dia agak gugup. Yakub mengingat bagaimana dia telah menipu Esau sehingga menjual hak sulungnya. Dia juga mengingat bagaimana dia telah menipu ayahnya sehingga memberikan berkat istimewa seharusnya milik Esau. Ya, dia tahu bahwa Esau mungkin masih sangat marah kepadanya. Dia meminta tolong kepada Tuhan. Tuhan berserta dengannya. 2 tamu malaikat, satu di depan dan satu di belakang, berjalan dengannya. Kemudian Yakub mengutuskan kabar kepada Esau. Dia berikan petunjuk kepada para utusannya untuk mengatakan, "Hambamu Yakub di belakang kami." Pada malam itu, Yakub mengutus keluarganya dan semua barang miliknya ke seberang sungai yang bernama Yabok. Tetapi dia tinggal di belakang, dan di sana dia bertemu dengan Tuhan. Dan sepanjang malam dia bergumul dengan malaikat. Lalu dia meminta berkat dan menerimanya. Pada malam yang sama, Tuhan mengutus seorang pesuruh kepada Esau. Esau melihat saudaranya yang dikelilingi oleh sekelompok malaikat Tuhan dengan perintah, "Jangan membahayakan Yakub." Tetapi ketika Esau melihat Yakub, dia lari dan merangkulnya, dan mereka mulai menangis. Yakub pasti merasa lega. "Ini adalah keluarga yang telah diberikan Tuhan kepada saya," kata Yakub. Setelah kata-kata pendahuluan itu, Esau bertanya, "Bagaimana dengan semua yang engkau kirimkan di depanmu? Apa artinya itu?" Yakub menjawab, "Ini adalah hadiah saya untukmu, saudaraku. Ini menunjukkan bahwa saya memerlukan kemurahan hatimu dan pengampunanmu." "Saya sudah memperoleh banyak, Yakub. Peliharalah milikmu," sahut Esau dengan ramah. Akhirnya Esau menerima pemberian itu. Kemudian dia katakan, "Marilah kita sama-sama berjalan. Saya akan sama-sama berjalan dengan kamu." "Terima kasih, Esau," sahut Yakub. "Berterima kasih. Tetapi kami benar-benar memerlukan perjalanan yang jauh lebih lambat daripada perjalanan kamu. Kami punya begitu banyak anak dan haiwan ternakan. Kemudian biarkanlah saya tinggalkan beberapa dari hamba saya bersamamu," kata Esau. "Tak usahlah, Esau," sahut Yakub. "Tuhan sudah menunjukkan kepada saya bahwa Dia akan melindungi kami sama seperti Dia telah melindungi kami selama beberapa tahun lalu.
Akhirnya mereka tiba di Sikem, di negeri Kanaan, tanah tumpah darah Yakub. Di sanalah Yakub membeli sebuah tanah. Setelah 20 tahun, Yakub memperoleh rumah, tempat tinggal keluarganya, dan kawanan ternaknya. Yakub memelihara keluarganya dengan sangat baik. Walau dia sangat ingin sampai ke Kanaan, tetapi dia mengutamakan keperluan mereka juga. Apabila kita benar-benar melayani orang-orang lain, kita akan memikirkan keperluan mereka. Yakub tahu bahwa segala sesuatu yang dia dapat berasal dari Tuhan. Dia bisa bermurah hati sebab Tuhan sudah memberkatinya. Dengan cara yang sama, kita bisa membagi-bagikan berkat kita juga. Mari kita sebutkan mesej kita bersama-sama. Kita melayani Tuhan apabila kita berkongsi berkat-Nya dengan orang lain. Ayat hafalan kita hari ini ialah Allah telah memberi karunia kepadaku dan aku pun mempunyai segala-galanya. Kejadian 33 ayat 11. Sampai di sini saja pelajaran Alkitab kanak-kanak kita hari ini. Sehingga kita berjumpa lagi. Bye-bye. Selamat pagi dan selamat hari Sabat kepada semua kita. Puji Tuhan, pada Sabat hari ini kita masih diberikan kesempatan untuk mempelajari firman Tuhan melalui pelajaran Sekolah Sabat kita pada Sabat hari ini. Sebelum kita mempelajari pelajaran Sekolah Sabat kita, saya mengundang semua kita dimanapun kita berada pada saat ini berdoa supaya memohon kuasa Roh Kudus tetap bersama dengan kita sepanjang kita mempelajari pelajaran Sekolah Sabat kita. Mari kita berdoa. Allah Bapa yang bertakhta di dalam kerajaan surga, pada kesempatan ini Tuhan kami akan mempelajari pelajaran Sekolah Sabat. Kuasailah hati dan pikiran kami, berbicaralah kepada kami, supaya kami dapat mengerti dengan baik pelajaran Sekolah Sabat dan kami dapat aplikasikan di dalam kehidupan kami sehari-hari. Terima kasih atas kebaikan dan kemurahan-Mu Tuhan. Di dalam Yesus kami berdoa. Amin. Pelajaran Sekolah Sabat kita pada Sabat hari ini adalah mata Tuhan, pandangan dunia Alkitab. Apa itu mata Tuhan menurut pandangan dunia Alkitab? Kalau kita melihat di sini, pandangan kita pada dunia akan menjadikan jalan supaya kita mengerti dunia tempat kita tinggal. Pandangan kita pada dunia akan mempengaruhi cara kita bergaul dengan orang lain, serta keputusan yang kita buat. Pandangan dunia Alkitabiah didasarkan pada keberadaan Tuhan, bahwa Dia adalah Tuhan yang selalu berinteraksi dengan ciptaannya, terutamanya manusia. Pada pagi hari ini kita akan mempelajari ada beberapa poin penting dalam pelajaran Sekolah Sabat kita. Poin yang pertama yang kita akan pelajari adalah mata Tuhan. Poin yang kedua yang kita akan pelajari adalah soalan Leibniz. Poin yang ketiga yang kita pelajari adalah pandangan dunia Alkitabiah. Poin yang keempat yang kita akan pelajari menyembah penebus. Dan poin yang kelima merupakan poin yang terakhir adalah hukum Tuhan. Mari kita lihat kepada poin yang pertama. Kita boleh buka di dalam buku Mazmur 53 ayat yang pertama. Berkata, orang bodoh itu berkata dalam hatinya, tidak ada Tuhan. Terdapat dua jenis pandangan mengenai dunia ini. Orang yang percaya pasal dunia dan orang yang tidak percaya pasal dunia. Mari kita melihat kepada orang yang tidak percaya mengenai dunia. Mereka mengatakan alam semesta dan semua yang ada
di dalamnya wujud sendiri. Tidak ada Tuhan dan ilmu gaib yang ada dalam pembentukan dunia ini. Hidup tidak mempunyai tujuan atau makna, hanya tinggal sahaja. Saudara-saudari, kalau kita melihat poin yang ketiga daripada pandangan orang yang tidak percaya kepada dunia, mereka hanya hidup di dunia ini saja dan tidak akan menikmati kerajaan surga. Mari kita melihat kepada orang yang percaya pasal dunia, mengenai dunia. Mereka mengatakan alam semesta dan semua yang ada di dalamnya diciptakan oleh tangan Tuhan sendiri. Tuhan ada serta menjaga ciptaannya. Dan mereka berkata, kami diciptakan dengan tujuan untuk hidup bersama Tuhan kita selama-lamanya. Saudara-saudari, Alkitab menjelaskan bahwa Tuhan adalah Tuhan pribadi yang mengasihi kita dan sentiasa berinteraksi dengan ciptaannya. Dia merupakan orang yang maha kuasa, maha mengetahui. Dia selalu bersama kita. Dia selalu menjaga kita sampai kepada penghujung dunia apabila kedatangannya yang kedua kali. Poin yang kedua yang kita pelajari pada hari ini adalah di dalam buku pelajaran sekolah sahabat kita, soalan Leibniz. Leibniz mengatakan, mengapa adanya sesuatu dan bukannya tiada apa-apa? Mari kita buka di dalam buku Yesaya 45 ayat 12 berkata, Akulah yang menjadikan bumi dan yang menciptakan manusia di atasnya. Di tangankulah yang membentang langit, dan aku akan memberikan perintah kepada seluruh tenteranya. Saudara-saudari, Alkitab menerangkan dua perkara yang nyata yang terjadi. Yang pertama, Alkitab menyatakan Tuhan selalu ada dalam setiap penciptaan. Seperti mana yang kita lihat dalam buku Kejadian 1 ayat 1. Pada mulanya Allah mencipta langit dan bumi. Selebihnya, kebenaran Alkitabiah didasarkan kepada dua prinsip. Yang pertama adalah kita mengetahui hukum. Dan yang kedua adalah penebusan. Oleh kerana manusia memerlukan penyelamatan, keselamatan dari Allah itu sendiri. Alkitab tidak dapat disangkal lagi, kerana Alkitablah yang menyatakan Tuhan menciptakan dunia ini selama 6 hari. Bukan itu saja, Alkitab juga menerangkan hal-hal yang lain yang bersangkutan dengan penciptaan dunia. Topik penciptaan selalu diulangi di dalam Alkitab. Kita boleh buka di dalam buku Yohanes 1 ayat 1 sampai ayat yang keempat. Dan ini mengingatkan kita, kalau kita menerima pengajaran revolusi dari saintis yang berkata dunia ini terbentuk berjuta tahun, ini berarti kita sudah menyangkal ajaran dari Alkitab bahwa Tuhan yang menciptakan dunia ini. Mari kita lihat kepada poin yang ketiga. Poin yang ketiga adalah pandangan dunia Alkitabiah. Kita boleh buka di dalam buku Efesus 4 ayat 14. Yang berbunyi begini. Sehingga kita bukan lagi anak-anak yang diombang-ambingkan oleh rupa-rupa angin pengajaran, oleh permainan palsu manusia dalam kelicikan mereka yang menyesatkan setiap umat manusia yang ada di dunia ini. Cara kita mentafsirkan persekitaran kita bergantung pada pandangan kita akan dunia tempat kita tinggal. Sebagai contoh kita dapat lihat di sini. Pelangi hanya fenomena fizikal yang indah
bagi seorang ateis. Bagi orang yang beriman, lebih daripada itu adalah peringatan akan janji Tuhan itu sendiri, bahwa Dia tidak akan memusnahkan bumi dengan air lagi. Kita boleh buka di dalam buku Kejadian 9 ayat 9 sampai ayat yang ke-17. Pandangan dunia Alkitabiah merangkumi rangkaian doktrin yang sentiasa dapat mengajar kita akan cara hidup, sifat moral kita, bagaimana kita melayani orang lain, bagaimana memahami dunia di sekitar kita, apa yang diharapkan di hari yang akan datang. Oleh itu, saudara-saudari, pendidikan Kristen mesti didasarkan Alkitab itu sendiri. Poin yang keempat yang kita pelajari pada Sabat hari ini adalah menyembah penebus. Kita boleh buka dalam buku Roma 3 ayat 24 yang berbunyi begini. Dan oleh kasih karunia telah dibenarkan cuma-cuma karena penebusan dalam Yesus Kristus. Tuhan tidak pernah membinasakan ciptaannya ketika manusia melakukan dosa. Dia telah membuat rancangan penebusan untuk setiap umat manusia yang ada di dunia ini. Tuhan pencipta akan mati untuk menyelamatkan makhluknya yang ada di dunia ini. Terutamanya manusia, terlebih lagi tertulis di dalam buku Yohanes 1 ayat 1 sampai ayat yang ke-14, dalam buku Markus 10 ayat yang ke-45. Kita dipanggil untuk membagikan Injil abadi ini kepada orang lain. Injil berkait rapat dengan penciptaan. Seperti mana di dalam buku Wahyu 14 ayat 6 sampai ayat yang ke-7. Rancangan penebusan Tuhan sudah ada sebelum penciptaan manusia. Ini termasuk kematian dan kebangkitan Yesus serta kedatangannya yang kali kedua. Kita boleh buka di dalam buku 1 Petrus 1 ayat 18 sampai 20 dan di dalam buku Titus 2 ayat yang ke-13. Poin yang kelima yang kita pelajari pada Sabat hari ini adalah hukum Tuhan. Seringkali kita mengatakan hukum Tuhan itu adalah seumpama cermin di dalam kehidupan kita. Seringkali kita melihat cermin di dalam kehidupan kita sebelum kita melangkah dan melakukan segala pekerjaan yang ada di sekitar kita. Di dalam buku Wahyu 14 ayat 12 berkata, yang penting di sini ialah ketekunan orang-orang kudus yang menuruti perintah Allah dan iman kepada Yesus Kristus. Tuhan yang menciptakan kita sudah memberikan undang-undang yang perlu diikut supaya hidup kita lebih bagus lagi daripada yang sebelumnya. Kita juga mengetahui bahwa banyak negara di dunia ini sekarang membuat undang-undang. Ini bertujuan agar rakyatnya sentiasa hidup rukun di antara satu dengan yang lain. Alkitab sudah memberikan undang-undang yang mutlak dan tidak berubah serta kekal dan wajib berlaku untuk semua manusia, yaitu hukum Tuhan. Kita boleh buka dalam buku Keluaran 20 ayat 3 sampai ayat yang ke-17, dalam buku Mazmur 119 ayat 142. Hukuman yang melanggar adalah kematian. Ini menjadi rancangan penebusan yang amat diperlukan oleh setiap manusia yang percaya kepada Tuhan. Seperti mana terdapat dalam buku Roma 6 ayat 23, dalam buku Roma 3 ayat yang ke-20. Dasar dari hukum ini agar kita tetap mengasihi dan menghormati Tuhan serta sesama kita manusia. Seperti mana tertulis dalam buku Markus 12 ayat 29 sampai ayat yang ke-31. Inilah yang menjadikan kita layak di mata Tuhan.
Sebagai kesimpulan pelajaran Sekolah Sabat kita pada Sabat hari ini, kita akan membaca, kita akan mengetahui tulisan yang ditulis oleh Nyonya White, yaitu dalam buku Testimony for the Church, volume yang kelima, berkata, hanya melalui firman Tuhan kita mengetahui kisah penciptaan. Di dalam firman Tuhan, kita menemukan subjek untuk pemikiran yang paling dalam, yang berguna untuk kita manusia. Di sini kita melihat keagungan surga ketika Dia merendahkan dirinya untuk menggantikan dan menjamin kita untuk menghadapi kuasa kegelapan dan memperoleh kemenangan bagi pihak kita. Ini adalah perkara yang patut ada dalam pemikiran kita, supaya kita mendapat kekuatan agar kita tetap rendah hati, disucikan hati kita, serta tetap bertumbuh, supaya hidup kita lebih dekat dengan Tuhan dan selalu kita akan memperoleh kemenangan yang terbaik di dalam kehidupan kita. Biarlah pelajaran Sekolah Sabat kita pada Sabat hari ini akan memberikan sebuah kebangunan kepada kita dan mengingatkan kita bagaimana pandangan dunia Alkitab tentang penciptaan dan lain-lainnya. Mari kita berdoa. Allah Bapa yang bertakhta di dalam kerajaan surga, kami telah mempelajari firman-Mu. Biarlah firman yang telah kami pelajari sebentar tadi akan menjadi buah pikiran yang terbaik dalam kehidupan kami, supaya kami lebih mengenali Pencipta yang telah menciptakan dunia dan manusia dan segala isi yang ada di dunia ini, Tuhan. Terima kasih Tuhan oleh karena Engkau memimpin sepanjang pelajaran Sekolah Sabat kami sebentar tadi. Terima kasih oleh karena Engkau telah mendengar serta menjawab doa kami. Di dalam Yesus kami berdoa. Amin. Remember the Sabbath to keep it holy. Honor the day that our Lord commands us to cease our toiling, and we obey, that we and learn His patient ways, keeping the Sabbath holy in all our days. Selamat Sabat dan bertemu lagi dalam seksi kebaktian kedua. Pengkhotbah kita pada hari ini akan disampaikan oleh Pastor Atigara. Mari kita bersemayam. Tuhan Bapa kami dalam kerajaan surga, pagi ini Tuhan, kami minta kuasa dan Roh Kudus Tuhan berserta dengan kami pada pagi ini. Dan pagi ini kami sudah memberikan offering dan perpuluhan kepada Tuhan. Kami minta supaya Tuhan memberkati tangan yang sudah memberi dari segi kehidupan mereka, seperti kesehatan yang baik, keselamatan, dan buah pikiran, supaya mereka dapat hidup di dunia yang berdosa ini sambil menantikan kedatangan Tuhan yang kedua kali. Pimpin kami pada pagi ini, pimpin mereka yang sudah memberi. Pimpin ahli keluarga mereka juga yang dekat dan jauh. Kami serah doa ini dalam nama Tuhan Yesus yang menjadi juru selamat kami. Amin. Selamat pagi, saudara, pada hari Sabat ini, dan selamat hari Sabat. Pada hari Sabat ini, kita akan mempelajari perjalanan atau pelayaran seseorang nabi, yaitu Nabi Yona.
Dan kita akan mempelajari sesuatu dari pelayaran Nabi Jonah, yaitu dengan tajuk berbunyi begini: Perjalanan ditimpa bencana. Mari kita berdoa. Ya Tuhan Bapa kami yang bertakhta di kerajaan surga, kami mohon agar Engkau akan memimpin kami, agar roh Engkau akan mengurapi bibir hamba-Mu pada pagi ini. Kami mohon doa ini dalam nama Yesus Kristus yang telah menjadi juru selamat kami. Amin. Ramai kita orang Kristen, terutamanya kita orang Advent, kita selalunya ditimpa kemalangan, bencana, penyakit, dan banyak lagi. Tetapi apabila kita melihat pelayaran seorang nabi ini, itu Nabi Jonah, yang kita semua tahu, Jonah apabila dipanggil oleh Allah untuk berkhotbah pergi ke bandaraya Nineveh, tetapi Jonah lari. Jonah mengambil sebuah kapal dan belayar ke Joppa. Dia tiba di Tarsis, pergi ke Tarsis, tetapi angin kencang, bencana di laut, gelombang sangat kencang. Tetapi dalam kapal itu Nabi Jonah tidur. Jadi apabila angin itu sangat kencang sekali menimpa kapal mereka, dan mereka mulai membuang semua barang-barang dari kapal itu. Tetapi selepas mereka mengetahui bahwa Nabi Jonah ini seseorang penumpang di dalam kapal itu, dan mereka bertanya, kenapa? Kenapa bencana ini? Kenapa ribut dan gelombang ini sangat kencang sekali? Dan kapal kita hampir karam. Dan Jonah pun bangun dari tidur dan dia memberitahu kepada anak-anak kapal pada pagi itu. Jadi apabila dia memberitahu, buanglah saya ke laut agar gelombang ini, ribut ini akan teduh. Tetapi kita semua tahu Allah menyediakan ikan yang sangat besar. Tetapi di dalam perut ikan itu Jonah berdoa. Dan Allah mendengar doa si Nabi Jonah. Apabila Jonah ini sudah keluar dari perut ikan, sudah 3 malam 3 hari di dalam perut ikan, dia keluar. Dia pergi ke Nineveh. Tetapi Jonah marah kepada kasih karunia Allah. Sebab Allah mengasihi penduduk-penduduk di Nineveh dan dia pun mulai berkhotbah. Melihat keadaan yang sambutan message Nabi Noah di sana, orang di sana pun bertobat. Tetapi Nabi Jonah menunggu hukuman dari Tuhan. Adakah Tuhan benar akan menghukum orang atau penduduk di Nineveh? Jadi apabila Noah ini merasa diri marah, dia berpikir masih mau lari dari Tuhan. Tetapi apabila kita melihat, saudara, Nabi Jonah ini orang yang memang dipilih Tuhan. Pergi ke satu tempat agar dia akan terus berkhotbah, membawa message kasih kepada penduduk Nineveh. Tetapi mana dia mau pergi? Itu di Mazmur 139 ayat 7 sampai 12. Kemana saya mau pergi dari rohmu? Kemana saya mau lari dari mukamu? Apabila saya pergi ke surga pun, engkau juga ada di sana. Apabila saya membuat katil saya di tempat orang yang mati, engkau pun ada di sana. Itulah
dikatakan oleh Mazmur, itu Raja David. Apabila saya bangun dengan sayap fajar dan terus tinggal di sana di hujung lautan, engkau di sana juga. Tangan engkau terus menguntun, terus mengiringi saya. Walaupun saya dilingkupi oleh kegelapan, engkau akan menerangi di sekeliling saya. Inilah ungkapan atau firman dari Raja Daud. Saudara, kita tidak dapat lari dari apa yang akan menimpa kita di dunia ini. Nabi Noah akan larikan bandaraya Jopa yang sebenarnya. Tetapi di negara itu, Nineveh itu memang negara atau bandar yang penuh pembohongan, penuh jenayah, dan rompakan. Ramai lagi, banyak lagi. Tetapi apabila mesej Tuhan disampaikan oleh Nabi Noah, mereka berubah. Jadi kita tahu semua di negara itu, di Jopa, di Tarsis, semua itu tempat-tempat yang sangat baik dan orang yang kaya di sana. Tetapi kalau kita ingat apakah kesilapan Nabi Jonah? Pertama, Nabi Jonah gagal mengutamakan kerajaan Allah dan kebenarannya. Itu kesilapan Nabi Noah yang pertama. Kedua, dia tidak rela menyerahkan kehendaknya kepada kehendak Tuhan. Ketiga, dia tahu hukuman Tuhan itu sangat sukar dibendung. Dan apabila dia merasa ini mesej Tuhan, hukuman Tuhan ini sangat sukar dibendung, dan ini satu sikap Nabi Noah, dan dia satu lagi kesilapan yang sangat besar. Yang ketiga, keempat, dia tidak suka sekali-kali pergi menjalankan satu misinya, tetapi dia rela memisahkan diri dia dari Tuhan, dari Allah, dan terutamanya memisahkan dirinya dari perkhidmatan yang harus dijalankan beliau di bandar raya Nineveh. Kesilapan yang kelima, Nabi Noah. Dia lupa Tuhan ada bersamanya dalam hidupnya, yang sedang dilayaninya, yang sangat bijaksana dan berkuasa. Itu Nabi Jonah lupa sama sekali. Yang keenam, dia tidak menuruti hukum Allah. Kalaulah Nabi itu, Nabi Noah, tidak sekali-kali menyoal sesuatu yang Tuhan arahkan, Nabi Jonah tidak akan ditimpa keperitan dalam pengalamannya, di dalam pelayanannya untuk Tuhan. Jadi Jonah, apabila dia sangat kecewa dengan Tuhan, tetapi Tuhan tidak membiarkan dia begitu saja. Tuhan memberi semua kuasa untuk menyelamatkan bandaraya itu, penduduk di bandaraya itu, dan Nabi Noah sendiri. Jadi Nabi Jonah gagal untuk menyedarkan diri dia bahwa Allah telah meletakkan satu beban kepada manusia, dan beliau sebagai nabi harus menjalankan tugas dan mengabarkan berita kabar keselamatan kepada orang Nineveh. Tapi dia gagal. Jadi Allah bersedia memang menguatkan dia agar dia dapat membendung sesuatu di dalam perkhidmatan dia kepada Tuhan. Tuhan memang sedia
untuk memberi atau menguasai hidup dia agar dia tetap akan memenuhi kehendak Tuhan. Jadi saudara, kita juga ada perjalanan di dalam hidup kita. Atau kita terus berenang, atau kita tenggelam, atau kita selamat. Apabila kita berenang, berjalan di dalam hidup kita orang Kristen, sebagai orang Advent, memang banyak lagi sesuatu atau dugaan pencobaan yang kita lalui. Apabila kita gagal menyedarkan diri kita, semua benda, semua kemalangan, penyakit, bencana yang menimpa kita. Dan ini satu tempat yang di mana setan boleh mempengaruhi kita akan tidak dapat mewakili Allah. Tetapi di sebaliknya, ini satu kesempatan untuk kita bersaksi kepada Yesus. Tapi malangnya saudara, apabila sesuatu menimpa kita dalam perjalanan kita, di dalam hidup kita orang Kristen, dan kita meninggalkan Tuhan, kita lari. Tetapi sejauh mana kita dapat lari? Sejauh mana kita dapat memisahkan diri kita dari Tuhan? Macam Nabi Jonah. Dan kita tidak pergi ke gereja. Kita tidak ada memberi peluang kepada Yesus mengobati. Apabila kita diluka oleh karena kita ditimpa kemalangan, ditimpa penyakit, bencana, dan sebagainya. Ini seorang Reverend Zeng Yan yang mengatakan, pencapaian yang di dalam hidup, yang sangat hebat dalam hidup kita adalah apabila kita dapat bangkit dari kegagalan kita. Itulah pencapaian yang sangat besar. Walaupun kita ini gagal, walaupun kita ini sedar, walaupun kita seperti Nabi Jonah, gagal menjalankan tugas, gagal dalam hidup, gagal dalam peperiksaan, gagal dalam hubungan suami istri, gagal dalam keluarga. Tetapi apabila kita dapat bangkit dari kegagalan itu, itulah satu pencapaian yang sangat besar bagi kita orang Kristen. Jadi saudara, kita harus bermimpi. Kita akan lupa walaupun dalam hidup kita cuaca macam mendung, tapi jangan lupa ada masanya panas. Walaupun kita ada ditimpa kemalangan, kita tidak bertuah seperti orang lain, tetapi jangan lupa ada masa kita juga ada rezeki. Kita ini selalu risau tentang sesuatu dalam hidup kita. Dan kita pikir kita ini sudah kalah. Dan kita tidak berjaya dalam hubungan kita dengan Allah. Kita tidak berjaya dalam hubungan kita dengan suami dan istri. Atau hubungan kita dengan orang lain. Tetapi kita sudah menang. Sebab Yesus sudah menang. Jadi kita tidak boleh mengabaikan kesilapan itu. Tidak ada manusia yang tidak melakukan kesilapan. Berapa banyak kesilapan itu kita tidak dapat ubah. Tetapi kita mesti mempelajari dari kesilapan itu. Sebab dari kesilapan itulah kita dapat memperbaiki sikap kita sebagai orang Kristen. Ini harus positif. Mungkin kita lupakan satu rancangan yang kita akan lakukan, tetapi tidak berjaya. Tapi jangan lupa, Yesus memang di dalam hati kita. Dia akan terus mengiringi kita dengan jalan di dalam perjalanan kita yang sangat baik, sangat selamat. Pada pagi ini
Saya ingin berkongsi cerita pendek mengenai budak yang dua beradik ini di Amerika. Ibu bapa mereka meninggal dunia semasa mereka masih kecil. Dan bapa, abang, adik bapa kepada mereka, ambil mereka dan semua harta benda, semua wang, kekayaan mereka memang diperuntukkan untuk pelajaran mereka masa depan. Pada waktu itu umur mereka baru 4 dan 5 tahun. Apabila mereka ini sudah tidak dilayani oleh pakcik mereka dengan baik, dan mereka berpikir mau keluar dari rumah itu. Mereka tidak dapat pergi ke sekolah, wang pun tidak ada, pakaian, makanan pun kurang, walaupun mereka anak orang kaya. Tetapi sudah salah, sudah diambil oleh pakcik mereka. Tetapi apabila mereka ini berkeliaran di bandar dan mengutip sampah makanan, sisa-sisa makanan di kedai-kedai, dan pakaian mereka pun sudah kotor, dan sesuatu hari ada seorang wanita melihat mereka di bandar itu. Apabila dia melihat, dia memang kasihan melihat dua adik beradik itu. Dan dia bertanya, "Kemana ibu bapa kamu?" Dan dua beradik ini menjawab, mereka sudah meninggal. Apabila seorang wanita yang kaya itu, yang sedang memandu kereta yang mewah, dia pun berhenti. Apabila dia berhenti, dia beri uang. "Saya akan kembali 3 hari selepas ini, dan kamu jangan pergi kemana-mana." 3 hari kemudian, wanita itu balik dan mengambil kedua-dua beradik itu. Pergi ke rumahnya. Disuruh mandi, dan mereka juga terus diantar ke sekolah. Jadi apabila mereka ini sudah besar, seorang beradik ini lah doktor perubatan, seorang engineer, berjaya. Walaupun pada mulanya mereka ini macam gagal, macam ditindas oleh pakcik mereka sendiri. Tetapi ada masanya Allah akan membangkitkan mereka dari kesusahan, kesukaran hidup sejak ibu bapa mereka meninggal. Perjalanan kita orang Kristian, saudara, tidak selalunya baik. Pelayaran kita, perjalanan kita tidak selalunya melalui atau berjalan di Perdani Merah. Itu perjalanan kita ke surga itu tidak senantiasa senang. Memang ada angin yang kencang menimpa kita. Memang ada satu situasi yang sangat sukar. Tapi apabila kita mengingati, walau bagaimana apa yang kita dihadapi kita di dunia ini, di dalam perjalanan kita ke surga. Tetapi ingat, apabila Yesus ada di sana, kita tidak akan tenggelam. Kita akan terus berenang dan kita selamat. Tetapi ramai kita orang Advent meninggalkan Tuhan. Ramai yang kecewa, tidak dapat berenang dan terus tenggelam. Mereka tidak balik lagi kepada Tuhan. Sebab apa? Sebab tidak tahan karena penyakit, tidak tahan oleh kerana kemiskinan, tidak tahan oleh kerana susah mencari hidup di dunia ini. Saudara, apabila kita ini berpikir macam Yesus tidak ada di sana, tetapi apabila kita terus, walaupun kita gagal, walaupun kita membuat satu kesilapan yang sangat besar, menyukarkan hidup kita, tetapi apabila kita terus berenang, terus berjalan,
Dan Yesus akan berjalan bersama kita. Dan kita tidak akan tenggelam dan akan terus selamat. Biarlah Tuhan membantu kita agar kita terus taat setia dalam perjalanan kita dan menjalankan pelayanan yang sangat baik sehingga Yesus datang kedua kali nanti. Biarlah kita terus taat setia walaupun bencana menimpa hidup kita di dunia ini. Tuhan memberkati. Aku jadi milik-Mu ya Tuhan, oh besarlah kasih-Mu. Tapi aku rindu dalam iman lebih dekat padamu. Lebih dekat, tariklah aku dekat pada salib-Mu. Lebih dekat, tariklah aku dekat pada sisi-Mu. Sucikan aku dalam kerja-Mu oleh kuasa rahmat-Mu. Engkaulah pengharapan jiwaku, jadilah kehendak-Mu. Lebih dekat, tariklah aku dekat pada salib-Mu. Lebih dekat, tariklah aku dekat pada sisi-Mu. Oh kesukaan yang tak terduga di hadapan takhta-Mu. Bila ku sembah Allah di syurga, di sana Tuhan tunggu. Lebih dekat, tariklah aku dekat pada salib-Mu. Lebih dekat, tariklah aku dekat pada sisi-Mu. Meskipun aku tidak tahu Tuhan akan segala maksud-Mu, bila aku dapat perdamaian, baru senang hatiku. Lebih dekat, tariklah aku dekat pada salib-Mu. Lebih dekat, tariklah aku dekat pada sisi-Mu. Mari kita berdoa. Ya Tuhan Bapa kami di surga, terima kasih oleh kerana Engkau senantiasa berjalan dengan kami. Walaupun kami ini ditimpa macam bencana, kesusahan, kesukaran, kesulitan dalam hidup, tapi Engkau senantiasa berjalan dengan kami. Biarlah Engkau terus berjalan dengan kami ya Tuhan sehingga Yesus datang kedua kali nanti. Biarlah Engkau membantu kami agar kami tetap taat setia, mengeratkan hubungan kami dengan Engkau. Kami mohon doa ini dalam nama Yesus Kristus yang telah menjadi juru selamat kami. Amin. Terima kasih kepada semua kita yang sudah mengikuti kebaktian online pada Sabat ini dan semoga kita bertemu di lain waktu. Tuhan memberkati.